Bul, kowe iki ameh lapo? Obat di lombok ning sawah. Lombokem duwe penyakit apa no, Bul? Aku ora menurutku penyakit apa? Uleren paling, Bul. Ora lagi tandur kok. Lah wis mok tukokno obat. Wes, iki tak gono obat ning apotek mandi. Alah yo, Bul, Bul. Cuy, salam petualang cuy. Kali ini aku dan TP sedang memberikan obat untuk cabai. Cuy, bukan obat batuk ya, maksudnya obat untuk tanaman. Penasaran cuy? Ikutin terus ya petualangan aku di Petualangan Si Gembul. Cuy, ingat ya, berikan obat dengan takaran yang sesuai. Jangan terlalu banyak dan jangan terlalu sedikit. Untuk penyiramannya juga harus diperhatikan. Jangan terlalu banyak ya cuy. Sayangi tanaman, sayangi alam. Cuy, sampai di sini dulu ya perjumpaan aku cuy. Cuy, aku Gembul pamit undur diri dulu ya cuy. Salam petualangan.